ai mai o tatou vai whanua i le amatanga fo i o le nei vai aso. E onga lava fianga o nisi wha ai tu o le atunuu i le wha ai ungol vai aso taluai mai tūlanga lo wao le tau na iai. Na whaasil sila tūlanga o whalavlave whaafuasei po le state of emergency mo le tūmalo ato Tararua lea e le pito i lalo le motu i mātu o New Zealand. Na whapena fo i le tūlanga na iai le Waipa District ma le Otoranga District. Na matua whaaleanga ina le tele o whale ai maise o whaatoanga ma la fumanu i nga whaitu. Ma o loo whaamalo sia pēr lapta inga o timunga mamafa ma ila vai le asona nafi ma e whaawa watu i la fiafina nei o le aso. O loo lapta ia il vaenga o le pūlenga o whaalavlau whaafosei i whaitu o Manawatu i Wanganui e ono toi tu la i maini lo longa mani ele solo. Na ta ua le suiso upol pūlenga i nai tu, J-Hook, ua avatu le lapta inga i tangata umaulo na nofo i na whaitu. Lea e masani lava o no soai lo longa i taimi lo wafa pene o le tau. Ua te tau na nof sau ne o ese mai o lato fale, pe ava aia ua amata o na si i le sua vai. O le lapta inga lea suiso upu e le te tau tangata on whaatali se avatu ni polo inga mai le pūlenga, ai ia nofo sau ni lava lato e vave o na o ese. E to atasi si tamaa mai o Tororanga lea na maliu ina o tawhea eselanta avale i lo longa i Waikato a malanga mai le State Highway Tolus Furuiva i le aso wharaile taluai. E tuso le kuata te aileiva i le pōle aso wharaile na longo nei stasi i au onanga o lo nofo o lo ngafam whaalavlawe whaafuasei lea whaalavelave. Na pa u esel ta avale sinei tamaa la talata e whataula i ngā ala o le State Highway Toluiva ma le Kiwi Road i Bukit Totara, maana ta ua leo e mau atu lava si tamaa leo wa maliu mai tonu alan ta avale. Wha leo ele pule nuu o lea whaitu Mayor Rodney Doe, le mawhati o le community ni nei tala wha no noa wo atu. Ma sa whailo atu i siona a inga, ma ngā lulu e fo i leo e tu ina atu le fisosoani tala whea ngai, mo le a inga wha no noa. E lua ni ta avale na li potia le pa uai ese mai lea awala ina ua motu le awala mai le mamafa o lo longa. Aina whaasao ina le ola o le isi av ta avale, pe tai o lea na maliusi ta maa lea mai Otoranga. E isi tatou tala, o le te telo ti munga malolosi le whaaitu pito i lalo le motu nei mātu o le atunuu. Wa li potia mai ai e le power co po le vaenga o lo sapalai mai e le eltise ia whaaitu. Le motu si ai o le eltise le tusa ma le luas fultolu afe fale o a inga maisi no fuanga o lo fa nga ina le eltise. Ai tusa ma le sfulu afe a inga e Wellington na fa pena fo e le motu si ala to eltise. Wa au mai ai mani lapta inga ngai o inga au na fai pe a motu si a fa fo se e le eltise ina ia saunga le muli soifua ma ia maua pe a inga le mafana fana i tono fale ma pui pui ai foi ma la to mea to tino ma le fa aleanga ina. Mo mua pe a pele pawa, whateltali te eisi se iwa aipe to i vave na ola, a whai wafai si umiele i ola mai lava, vili loa kampani o lo ngā lulua i laina eltise. Si aki fo ile upenga te whailangi po olunga i social media, a lau kampani pawa, pele o ieni vaenga na mua i fuafua le tape o le pawa, mai loa i fo i po ieni taimi o whailoa ne to i ola mai ai le eltise. E ono whaonga ailau telefoni whi a vea i nefso ta inga, awa atonua pele wifi ma le interneti. A whai e yeise a whai no lo soifua malolo ina le motusi o le eltise, e le leipe a vili le tasi po lo wanga il fale mai. O taimi e pe ai le pawa e le leile whaanga o se mori wila wha maa, na i lor whaanga le moli o lau telefoni whi a veai, nei vave ona pe ai le maa o telefoni, ai whai ngataon to i maua se eltise whanga ai. Ta pe umaki o le pawa o au masini alu le eltise, ona e ono pāpā mwhaaleanga i nai, pe a whaafua sei anto e ola maalosi mai le eltisi. Au mai fo il fautuanga mai le vecta ina ia wha mautinoa, o ta pe umaki o ngā umu mamasini hitas o le fale, ina ia mautinoa e le to e ola mai le pawa ma ola i loa na masini au no malo i loa. E fautua ina e le leipe a whaola pēr le ki o se mōli ina ia mwhai ona e i loa le taimi e to e ola mai ai le pawa. Mo me ai o lo il pusa aisa e mwhai lawa na le lei mo se taimi umina me ai, pe a whai o lo o mau le lei o na tāpuni. A wal to te tala so o al pusa aisa ne i alu i tonu le ea mawhanwhana,
A wā a umi o pēle pawa o le ale to e umi ai foi o na malulu me ai olo i ai tonu. Ai ave mo i fafa me ai te sila fiol a vavion whaonga ina ia le te tala so o aile pusa aisa. E fautua ina fo ile vavion whaonga mua me ai wala talata le taimi e umaile a o ngā e peo whalawa ma a ano man fasi ai tu me ai tu apa e whaonga muli. A whai e malulu aso i a toso pe i e whamalama mta punipuni whamalama i ta o fiel ma whanwhana i te tonu le fale. Whaonga o ngā umu mo tō lawa pinga e whaapuna aiwa i inu mau tu whangu e te wai. Ma ia mana tua, a wana i tutuina nā o ngā umu i te tonu se fale, e te tau na tutu i whafo i le whaata alai lai. A wafo ina i ngalo lo siaki atu ina i au tua oi po a maila atou e maise lava nei a inga, o lo i aitua a mātutua, e le whai ngō fia mō lātou taimi whapenei. Ai o le whautuanga tā ua mai le vāenga le nima po le National Emergency Management Agency, manatua ia whaamaa fōu lau le tio, ina ia ola le lei mō lau sila fia un whaamtalanga uma, ai mai se lapta inga o lo whaasi sila mai le taimi, a wale nofo saunga le mua tangata uma. Ma le tala muli, o le so le na whaasi sila alo ia mai a le li palemia Christopher Luxon, le mwhai ai nei ona ta alo tama New Zealand i awa Queenslandi po New South Wales, i le taamilo sanga o le State of Origin, taluai wa iai nisi o swinga i anga waa e mwhai ai ona ta alo nisi le taamilo sanga, sa masani na o tamalawa i Australia i anga waa ai. O le sawa i o le nei whaasi silanga ina wa umon wha mautinoa, o le atali malo au kilani i se taalonga a le State of Origin i le tausang fōlua o lua fitu. Lona winga o le nei swinga e so stama taalo la kapilike au sianga wa a mwhaiona taalo i le Origin, e mwhaiona taalo i tusalava po ofele atunu u le ai taalo ai. O le nā swinga mwhaia i tama o lo taalo mo Engilani ma New Zealand, o na ofu le Jesse Moana bo le Maroon mo le tamilisanga. O anga wa au tūla wa lo tū mau e pei o nei, o le tamata alo na whanau i New South Wales po o Queenslandi. O le tamata alo sa anofo i New South Wales po Queenslandi, a o le i ato le sfultolo o ntau sanga. Ma o le tamata alo, sa ta alo fo ilo ni tamaa i le State of Origin, ma e te tauna wha iloa le au na ta alo ai. Sau noa le taifono o le komisio lakpiliki Australia, Peter V'landys, wa o le taimi ua mana umiona whaini swinga le lei mo le ta alonga, o na ua whaatupla ia le ta alonga whaavao malo, mai au ai o nā tangi atu ia lato tu la fono, nā suinga. Whamai taifono ele e whetau le anga wa o le tamata alo, o le tama e ta alo le State of Origin, ai le umwhai ona wha ta aloa o nei whaapea o lo ta alo mo seisi atu nu, e pei o New Zealand po Engilani i ta alonga whaitau lia. O le anganga moni o le nei tamilisanga, ia e ta alo mo le stete e te sauai ma ua e anga waa e te ta alo ai. Sau Noa V'landys e iaile wha moe moe le nei swinga, o le afso soani e wha atuptupla i aile ta alonga i le tūlanga wha vao malo, ma le State of Origin. O tatu tala nā mo le nei aso, to e mau fo is wha opoponga le aso atai au, wha so i fuia. Tasilima i watolu amo, Radio Samoa. Lonu ue Samoa e wai la le le basa. La le oe inu o le basa. Samoa
seu te filo malu. Ole tu file te ne Samoa ya mala mala male ta ole sua le palua va male sulla tonga ya mana tua o tu pulanga tala voi nei aso ka semana o fa ali ali manu e ti le fa Samoa una ole nanu fa mole mole so te filo malu. Now we are in my wallet, Porto Silly, silly, silly. I want to na olo, lua ia silly, silly, loto. Tautua ia oe isi o nu a ole manulelea se ia fe mai se I pupuni le mala uali ia I mai ua goto le vetua wale le mama motu si alo upale ua mota e ao o silo uloto a popole pei amole mana tua mai ita la upele fa amole mole tautua ia oe isi o nu lo ufia fia e petua I fea o pusata fai po o fea ua fai ai ae popole lo uloto ne isatia lo loto ililo le alofa a e fotua I se vai ona awe au mai ia saupu se me alele I pe fa asele mutu saufuna loa lofa nei mamulu tafia tautua ia oe isi o nu a ole manulelea se ia fe mai se I pupuni le mala uali ia I mai ua goto le vetua wale le mama motu si alo upale ua mota e ao tautua ia oe isi o nu a ole manule
pupuni le mala ua liai mai ua goto le fetua wale le mama motu si alo upale ua motai ao Yang sui fefilo yo le divang ola wuli tala toilet tato mafutanga ile de ya so mafua so sun maleono ne yo le masino February loa fe lo se fulu maleono malo le soi fu moa malalangi mai lo to pa ya malo to manufa malantu il sunga le fianga al mutu to langi tanto mo le to mafutanga e pe ona sa wa ile dai ona le la uli me fu stimuli ma antu lo tato mafutanga le pol kalame ole awa uli mafu mo se uli foi ja, lane to life. Alle tjubrengi fi fila ganga o laufa tasi mele vitelinga ya le ala kuso fi le o le tautomala o nanga ale Enterprise Motor Group I marakawa wafoi. Ia se fa maratu o se fa ilo o le lantu tautua ma le lantu o nanga foi mo le pa ia male malo le tatu. Toro o lo sailing tavale le di foi veitau o le tausanga. Ia va jala vantu le vitelinga le ala malo le nganu malo le onsa. Ia talo fatu la sunga ponga bua ia malo po ile tawata I lo talainga ia wa po ile ta joina se ta to watu no ia ile li ole fua ta to fe lo po lu monu ole to no ia mai se ia se ngai em la singa le weekend ia le ko ta to fe lo ile lo kumala le to ia patalo pat po se ta to watu no lo pe ma wa ta pasa la wai mai ko tu la le aso ia lo tu la fa lupe ma ia lo familia le tua tatono lo tato tau fai maua ma tu sa so tato wa manuia mai lo tato tapa sili ia ele li lo tato filo ma lo se pua pombo ja tato tau fai fa ma lo la vai le divang ola woli ma tu tief su ye inga winga o tau a pe o le mawina le fa mo le vinga stelo ye pena tele na timu ina le to ona ya le malo si mala to fa tau so vili le pe o le mawina ya tato la vai ina ia o kilani so te le fa mo le vai sa le la pe a le weekend le pe wa a fo ele nga tau to fo tato tau fo le tasila so a to tau sa wa ile I mu le la o civili ya matulanga uma ya ya uli ala le il tawule ia te o ile wa ilo il choi nga me le I tangata tonu wa o la ea fo ia sa I sa mtulanga pa pena so ia na lolo wale tawule I na fo wiki ia apena a fo ia te lolo wa ana I tangata na fea ia ma ia fo ma to o na ile weekend ia fa tai to tato le tio mtulanga uma ia il fa ilo fo I fa ilo tulanga na mai vai Enterprise. Ja, maar no fa tai yoi. Ja, e pole ale tulanga le sovilile ne ye tanto ele fa tu salia isi pitono ni sila mi se level le mo Wellington. Le mo to fa le tonu le va ingana ye le fa mo le venga so le. Pe o le li fa ko I pe o tulanga masani le Julia o le Easter le East Coast ma le watu ngai. Pe na le pe mo ela pe ya pe o le le ya hasta to pitono le o kilani ye mo ya tele ye warning tulanga pa pena. Ia pe ia tele na dilifa nga I lalo vai nga le Coromento ma nga Hawke's Bay le fa solo mai Lord Wellington tulanga e fa ia stinga ina la twa foi lungo pe ma la ma ma tulanga New Zealand na pito no foi la no si tato tu no no winga ia mo tanto ia fa mai o ko ia ma mai foi winga le tang ma tu ai lan tu ia fa ngai malolonga ia pe sa fa ngai malolonga fa mo le so ale sa le ya
le ho ya o I fo la ya nga I to nga tulang wanu wa fo I disi tulanga I mo ta vale fo I le lolo vai tulang pa pe yo I nga ta vale fo le mawaluma ya po to nga yo piki apu fo wili ma SUV fo le mawalulunga mfai ona fo lolo fo le lona a fianga e fa tu sa tu ta vale tipo si den ma hatchback tulang fa pena Io, sa o le ya e o tilo o na mo tua tele manono ia ta tu table sena o le wa e ta pena foi le ya wala nga ia tole malo le tu e fata ia le sele le saunanga a fongambua ia lo tele mana no e ta tu fa pitoa ia le ngata o le foi wa a fale masino o e foi ia ma le sime o tu lang le o februari na lusu valwaso ia o le wa fo ia toi rova ia so mo fole nei a lo tele mano no e tato fa pitoa ia mo le malo fo se tato wa tuno alo fa tai ia au mai alo firgano fa fungal tato tuno le riva ngola woli o ani ta vale telefonga ia o fa pe I mai fo le tulanga fo le le so soni e le fa tu pina le ta vale na le tato ona ia fa tai mo mato wa no ia fa ta le fa tuai ia o tulanga masani o lo tele mano no e tato ta vale wa pe tulanga masa o lo tele ma ia tulanga fo ia o lo pa uma wala lo tato ta vale a mata tuale balwa fe iba se lau iba lima lo ia tato ta vale I le tato budget yard ia lo o lo a mata tuale balwa fe iba se lau iba lima lo a fe su lim tulanga pena ia tau mo fie lo no pe meni tulanga pea ia le ngata ia lo ia fo e tato ta vale fo ia o le hybrid lo ia le ngata ina sepe lau pensini ia lo fa pa mo fie fo I lau fa so ile tulanga o lo ia nei ia tulanga o tato piki apu lo ia tato piki apu o tato band ai vale ia no Ford ai tu no Ford SUV ia le tele na lifa ia le ia mana o se tato wa tu no ia tulanga fo le fa mo fie ele mawala le mo ia te o le tulanga na o le man right tato SUV ma le RAV4 o le X-Rail o le Outlander ia matulanga ho pena ia o le tele man na tato lo toa lima no foa po le fitu no foa ia I fai mai lau fi linga ia o tulanga tato finance ia o e pa tato in-house finance o ina so se license in fai mtali ia lau tanga ia mo la to le internet banking ia fai ona so mai tolu national bank statement ia a fa pe le lau internet bank ia na license level me na ia fa ia lau sanga ia mo la to follow ni tulang ho o trade in ia lo ia ta to trade in ia pa pe fo le mane me ia so po se avano ia su mai matala mai au ta to felo ia ta to lo tua masani nei I manukau ia address masani o le lima ono fitu le lima fitu tolu Way South Road I le manukau ia ta to awonanga situ aso vayaso ia mai le iba anga I le afa le lima ia so taitasi ia ma fa pe lo e lo market ia pe fo ia fo tu langa ho le lo na mie sia malama ia ta to telefone na o le over selau ona tasiono pata sivan over selau ona tasiono pata sivan lo mato due ma le songa le pule ia tericon ia ma fo ia tawo papo ia fo to ona nei ia fai ona so tai mai ma ia awa fo inicio tula e sia malama ia wale process mo le pata wa rosa ia fo mbua pa tele mo mato wa no ia fo ele tua ia le pa fo mau se tato wa tunu tato e felo fo se malama mo de lo fo malama le tua fa so fo ina fo le mekaine ja maar weer voor je laten zingen even een hele ding ja zongen voor maar aan matanga ja alle ding voor je jasel leeft tellinge ja hele ook zo veel leng alle totomle dan alle enterprise motor group in Manukau wel maar voor je MCA lima feet to Great South Road in Manukau nee alle tenjolo se antia lus van maar feet to me doen te neling to la lua e to le sa uni mai ta pena foi ma e hanga ia tu e biki pe fa ta telefone le time to ya onga le fanau ile matanga already foi vai is foi pe on the time to wolia le lo fa belanga le yo le tu
alofa lava o le si'u fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Radio Samoa, kasilima ivokuru amo.
fila kanga joy fa talavan tulang mai momala fa funganga le fo I vaing o le holiday o le sunga fua aso sfumale ono le masino fe puari lua fe lua ono ma lo le o sai ma lo fo ile tawa tai tutu mga luenga e pero tofi ya ilo topa ia ma lo to man ba talavan joy le vaing o le holiday o na pa ia le tua o lo no manu wa se manu yo sa mo tai o ma lo le talo ma lo le o sai e le kantai lefa talafan tuai pa nga masani ala tātu wala leo tamba matina matua tui me lava le muli panga mai le tai au se iau lia le po e le taimi e tau runga tuai fo e le tautua arisi o le tātu o whainga wenga e malo le on sai malo fo e le wha malo si la matanga o le deia vias o isi malo lua le vai ngola vias le malo si malo tau wha tau tau le savili e si le hana pui pui ana I lo le tau tonga fitia e le reia le tātou stai e whalongo tua e maalili ia whailo ofu ma whanawhana e whaile palani keke ia langa mailunga ko kingi whaile tātou whangu vai vela whaile ma whaisina wiputi ia langa i leo tutusa le malosi o le tino sa ia iasola ia ma le malosi le nei fwoi vai tau ia e ui ala ina sulu mātango fia mai ave o le la ia o lo langona pia ia le malu o le savili ia ona o le tūlanga fwoi pe ona ieifu ia inga o le tau ai amu ia tātou ni au kilani o lo whapea leo na tātou saunga le mu le ringa ai tau o le tausanga o ICP tonu o New Zealand ia e misei le tu I mātu o le North Island o lo whapea leo na whaina ia ma tāpunia ia nisi o awala tāpunia tuai ia ma whemalanga inga e pe ona sa iai e le tau na leila lena ie le tau whinga leo tātou whemalanga inga e anga I mai le laumoi Wellington ia e langantai lea o Napier ma Palmerston North ia ma whemalanga inga le vao le North ma le South Island whaungaina I leo danga lea a le Cook Street Ferry ia po an tātou va le whemalanga I le va leo Wellington ia ma Nelson ia e langantai lea ia o le tūlanta tuina I laumoi Wellington ia ia tai ana wa ia toi lungai se tasi leo no whanga foi lele e taunua tia ia na fo a fipo trains so le se pe ia wewa I se swimming pool e le malosi o timunga e ma le malosi o le tau whantau tau savili o le mea e whaaftaie e le se tasi wa ta wa maile wa maile soifua e a ena o wala ia wa whaalangaina e o nisi o la au o lo whapelea o na to uluane I lunga o le la tele ia te le avaenga ia pe ora ta o mai ia male motosia I leo le tisi te le vaenga o lo motosia I le tisi ia o te lofoi ai longa ia inisio a onga o lo fa tonu wina le inisio pitonu le o le sa va pe leo na fa le tonu ia ma pe mai I le pawa I le po na po ia tonu I ta tu ma tu ia le vai tangi foi le sa mo I le pepesi ai o ai le afo I le malosia I o le tofa tau savili. Ia, ma le vai tau fo I o malolosia wha I Samoa. Ia, e whaapeleo na whaamaratu mai eila. Wa I lau le tio whaalongolongo, ia iaini maa moli wila, ia iai masau moli wila, ia tūlanga umanai tāpere pena iai wa ai mangisela, ia wa ai markarasingi o lau moli karasingi. Ia, ia e misiala tātou o ngā umufui ia wa apa ura mkuka I le aso lefa o longa ui ia wa kausu e le me e iei nisi ai o mai la vai totonu o lantou maonta bala ia wa fai e loi konga marsaka wa ule lupo whenme la fai ia o le mea la le amu ia tātou le rewaita o la wa te lea tātou o ngā umue alu le kis te le o ngā umue alu le tise ia ua iai o ngā umu foi e a tanto wa inga I Samoa pea no fo ma fo to ia sola e le ia loka la kiki foi le ka kire alu fa foi fa ki mum fa tsak ia ko pela ua ni man lo silanga o fa foi fa tsak le da vai tai ia wa foi le fonga to ma fo le a inga ai o tulanga dai pe ona ta mai le ni va inga le sol e ma tau tia le tulanga e pe ona ia le suia inga fo winga o le tau ia o nisi o vai tafe wa papa ina I Stokes Valley ia ma whapele ona whaina tui marisio maunta malawa ina ia ona o le papa fo I o vai tafe
o le te lele o fusui inga winga o le tau ile la lo langi anto le pe ona tatu moni mawina i tono New Zealand e sino fonga i New Zealand sia ku puiseme ala mele wai ngale wange lava ya lolo vaya le lolo vaya ya ua maveke a wana yo o to ulula au mo kusia le kisi o i tatu teilo e sia ma fonga o tangata ya se fu le fina ngalo o le anga me umai ka ke ai ya lono winga tona fai ya makako fa pe ya fa manga lo mai fai bako ala san na file na fa ma tu nai ya le so sa le la pama ya pole so sa na fa pe le na ang la langa ile moto tangata o sana ile alo David ya o le na malanga tu ile li fa o la na malanga fa tu putono Jerusalem ilunga o le asin mantuala sinile na tuliele le lifa ola yele wori fo yo amele sinile ngola ngalua kwa kala mai da sing fa ya kusia o fa ye ole mai ya kya o sing ngale ale se me kup ya ona ala langa lola yele ile sa nafta o sana ile alo David lima so mulia ya ai isir ko inga mele wo maka kia ya ole talava solo pito fo yo puponga ole mali ya Michelle toi tu manu malo awa anele ini puponga ele se mali ya ele se toi tu manu malo ya e pole le me na mana o ye ya tanto le wa manu malama ile fa olta ka ko ke fa pe mai se le anga le moko ngaka ele anga ai mai ele anga ole folfolanga sa fa ole afa na mai le mesia o ia ole tupu o tangata iutaya ia ola la fa peka ka e fa nga mai ngile mesia fa nga mai kupu e sa usilia ku ya herota e sa usilia ku kai au ia loma e por ko vanga lenga va ia tonu i iutaya ia e sa ele hiul fa malo longo tangata mama to e fa tutu we woti ya fa ya tu yelo na fa si donga e fa mai anga le ko mai lunga le puli ya ikele puli ya awoni yo tanto wala langa fa sa to yante ya ka ko wanu kala ko ya mama fa ya pole langa fa ma fa pole langa fa mama o le na te fa yele sa to o lo tanto oli fa o le amatele solulu il va in town le ole antevet le vainta o le antevetu ia le tatou te feita winai le fa se fulu aso ia le sa fa pelea ona ana pognielo tanto li fa o la masa uni tu yona puapunga ia e michelo na mali wile santa le na tong yo lai o ma ia le nga ya oni sina vainga e pe o tula mai le nei foi vai tang malisi tana le so le mo kwamba nga ya kala le pe fa pe to te le ni si o le tatu tro ai mi se alo mutama fana asa mo lo wa we Australia le swinga like titi ai le ava tu le swinga like titi na le na fa funga ye telefone la wo li swinga le tula fono o le anga va ai o tangata e ta alo ile tam sanga le state of origin o le na fa ilo mai le ta ona leila ele li pa le mia ele ganto fu ile ya o ila tolo ye tono le committee le o mai ya le ta lo state of origin o le Anthony Malo ia le malai o Eden Park i le isi ta longa o le state of origin i le tausanga fau lua afe lua se fulu ma le fitu o lono winga o se teimi mua le talafa solopito o le tamusanga le o le state of origin o le afa pele ona fai ese mai ai matatonu o Australia ia le tamusanga po se ta longa o le tamusanga o le state of origin o lo i ele fuafuanga fa mai e masalo o atu le to fulu mon tupu afi tangata mai Australia, tangata o le Tāpua, ia le tālonga, o le awa pēle o na whaimalanga mai tono New Zealand. Ma o le awa upopo e fo ia nisi o se leni le tamau ainga o New Zealand i le nā fo i waitang. Ia o se mele leite le lea mo le tamau ainga o le tātou. Tanogu, ia e mi sei fo, o le akako vai kingo e kamaka alo. Tanu mai le teimina amatali ai nei tālonga. Le o le awa i mai tono New Zealand. E se aso o le nā waitang. Le vai te mile o yunia nga i lona fai unga le tele ai na fai e le tamu sanga
o le State of Origin i le nā foi tausanga fau lua afe lua se fulu ma le fitu. Ia ma le suinga la le wai nei, ele se suinga tele au se suinga mānei. Ua mawhai ei nei, pe o le a mawhai ei nei, e tangata New Zealand. Ona ta alo mo Queensland po New South Wales, New South Wales. I nei suinga la iti. Ia, ole nei o nei suinga e pe o le ta wa mai. I le mai ai leo le whaalauloina, o le ta longa le whai mai New Zealand i le tausanga fau. Ia mai o lo whape mai e le suinga. O so se tasi, e nante au sia, i le criteria, ia po ai ainga, e mawhai o le ta alo State of Origin, e mawhai lava o le ta alo. Tusan lava, po o ai le atano o sa ta alo mua muai. E au fiaia tunu nei o Engelani ia atoa ai ma New Zealand. O le a mawhai lava e le nātangata o na ta alo i le tamasanga leo le State of Origin. Ai o le a whapela o na tūmaupea ia inga tūmau ia po ai inga ia pito i lunga. Ia la vealo tangata ia pe e teanga waa i se tasi o ai inga ia o le vaenga mo mua. O le tamata alo, ia po le teina ta alo sa soifuane i tutono New South Wales, e hapo o kuini selani. O se tasina vaenga lua, o se tama po se teina ta alo, na nofo i tutono New South Wales, po o kuini selani, ai le i atoalo na se fulu male tolu tausanga. Ia, maleisi vaenga, o lona tama sa ta alo, ia pesa avialea masui, a leo le Maroons po, New South Wales i le tamarasanga o le State of Origin. Alo nui. I le tūlanga leo le antoa le sfuto tausanga. O i lea ianga wa aite leo nisi o alo tama whanau alo tātou o tru. O na o nisi le sa soifuane i tono Australia. Ia o nisi sa whanau nei New Zealand. Ai na whapela o na nofo i tono Australia. Ai le i antoa le ta i sfulma le tolu tausanga o le lātou soifua. O nisi la na vaenga, ma se suinga telelea, i le tamarasanga o le State of Origin, ia ma o se suinga le lei telelea mo alo mutam whanau a tātou, i le Pasifika. A mi se i la va alo mutam whanau Samoa, lea o le awha pelea o nanga va ai, i le tamarasanga, i le neitau sanga, ia mi se i le tātou sanga folk. Ia mo le sila fielo tātou. Taduk, nisi da vaenga, i le rei timio la woli a oanga, ia tu mantu wai piki le whanau a onga, mai le tu wai wa onga i le amatanga o le ringa yaso. Pisa TV he karo Rora piti Jale fatu le mamano le basenga la mama e pupula ile ngita wa inga abise eba e pengi wa amakale su inga ole base akosto le faasa o mele pena kasi eka bili bile wasela uwa bebela kasi nuwa pupulu puba eba iba inga fai kaule fa akele ya luba o vale sela ili sishamo inga ile ngumelo apa o kasika uwa salamo fule malo lunga la kapi ile posinga inga bae moa mole malo lunga faka fiki wasiki pipili yuka e malo ole ato e fa fa waitalo e ole si ele leile a anno i ole ile o so ile ma alili o ole ufu seba ai petefo what it's a what all the time we fa fanga va ye fanga it's mighty la nga asa ole fa la ole longo ole tau longo a e I o fanga la mono pisa TV e caro ole bro I own me along, mana and a papa and I sing
matautia ka kirikiti rora piti ole manulea e fai tonga fiti a e I o ufalala monu pisa TV e caro ole roa rora piti a e I o ufalala monu pisa TV e caro ole roa rora piti ya umalon tu sila mena tu si taponi ra wapi le mata malong tu ata tu oma malo yang tu fara sama los ni asu si por nada como nada basta para Luis Peus mai ta ya oma anu poco jesu mai lang aselom notes dire yang oma te ya mana dina tat kino ita ya dia la fiafi O mana mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. Imata au po pe yo le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, imata au pu tau fe malanga inga, e awhia imata au pu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Talofa lava, mai le tanika kas. A fio mai e filifili sau piki apu, da porque o komeki, pe suikia, to e le da ono foa. E lua se furu lea e mawa I le teminei, mai le lua se furu afe tala, iwa se lau iwa se furu mali, mai le tausanga lua afe se furu mali iwa, e o I le lua o lua tolu. Bahala au mai misa I le lua fitu o, pe fio mai I le tanika kas, I le fitu tasi fitu, Great South Road I Papa Toitoi. Wala au mai misa I le lua fitu o, fa o. Ua whaatonu lau whanau sia o ngā amata. A whaie te alalai mangeli sa sae po o nuu tūtua oi, whaafofonga lelei mai. O lea wau whaantu ele whetūta I ala o ngā amata, le tolu se fulu I tūla e a o ngā fuai whanau, mai le tasi o I le 5 tausanga le mātutua I le vaiaso. I oe, maua fua I tau mawha, walau lo le whetūta I ala o ngā amata, I le olua tasi tolu 5, fitu valu iwa fitu, olua tasi tolu 5, fitu valu iwa fitu, mo se avanoa o lo walo. Radio Samoa. تسليمة يبطل Amo. Eu ile faingata Vei o se sala a se bangota Tu fesilia I pe aisea Leo ti o se tui na tinga La urupe ua leo Ua mafuli le la au safa a paolo Le pale ua le so Mo tu le fa aso Ai pule lava o ele a tuko Luwali isi elo fa mai o vai vai Fiu e fava senga o nei tinga o ya Ua moa tu le sa taula ya yo le va ai Atua o bona le de I puku o winu ai Mai mau pe ana ma fai na toe Liu le time Lo leo ma lau gitara se yo toe fa lo ngotasi Ui I leo te loa ua e fai pese a I le lani Ai o no lo umisia o oi e mafua I lo tani Fa afeta I manui a le nei ua o sapai I le tale ni sa e fina ua o sapi Mapui e le a ai o anganga Tofa o e manui a lau malanga E ui le faita Vei o se sala a se bangota Tu fesilia I pe aisea Leo ti o se tui na tinga La urupe ua leo Ua mafuli le la au safa a pao Le pale ua le so Mo tu le fa aso Ai pule lava o ele a tu boto Io tie o filo tui Tu ua mau Fe elo manu Ai se awe ave ai le safari ma uo
Lesa mawai le fia fia I lo nei lutu Lesa fatani ya webanga ipo Tinga lava lo leanga ai le malolo Aua ya fafanga ipo mafatuanga Tama wa omisia leta wa mafutanga Ai famanga lua isho vai sifati wa sala Tafi malala malanga mawa sonofoa Imana tua pea we italo sama Silonga ua umanava E ui lava o se kou whau ke inoa sa whaki e ki e tau E au sanga le ku mai Whai la ku yama Whasenga ku lau miu foi pule whai ko a kasi at sit esi Ora wilo ai whale u koru fu e mare ko o ko si ala ko kese whai me uka lare mali I o lang Wa e mo le uila sa Wa mangoko mafuali Ma ua whango ele ai e kuwasa Rangi ai whingao Mea ua e lau whakau kainga Ua kongi sa fo I rongo nganu Ua le mumusi au la mepa Ka rofa I le ka mafukanga ua au o mangua o mala Ua sauki ai o paongo ma whare kalakala I o mawhakianga Ua mumuku wangu maala o le la ai le makuroi maka o mo onga lingi I o langa Peanga ma whai unga koe a maka Wai maru e peanga o se aka ai se koe kila I le amakanga ka fia koe kilo aku si au pau au whai ma se o langa kala I kere ai ma o fisiki so Ua ave se ai o I koe maka Wha ma ngalo lau lea kala Kere o peke ka se kama o peke ma I o whau wanga sa ka wairo ne I o langa O lau ka lengi ma unga ruenga o ke wha asuru ni mala marama I o mo se se roa ake piko ko Ka ua kuiala mea whai maro Ai sau pea ya si au masi au whanga Pea ma kuku e mo E ui le whaingata Be o se sala a se pangota To fesiri ai pe asea Le o ti o se tui na tinga Lau pe ua leo Ua mafuri le la au sa wha apao Le pale ua le so Mo tu le wha aso Ai pule lava o ele a tuko Sifunga bali na le Dacho Brothers I le ding o le wolila ulupe ua le ono. Malatua ai ila tua fa ila ngile fo langa male tulika si a mele ding o langa le tu ma male telio me fa ya. Le le joy family of middle channel talo le tu lai tolu chapelo mai fo ita tu tala mai le Pacifica. Male la lo langi e pe ona sa miele fo tu ya Miriam ala la to pomari ta tala tolu la woli. Dei miwa mossa sina leo le nesia a pasa. Ah no le gan we man ole fe le favor. Go.
Tala falapa mano le soifua usi mai le whaafonga i se whaapopongo talafau le Radio Samoa le amatanga o le nei yaso. Momo atu mai Iran e whaita wafe tangata na awai i solo te te ma whaapotopotonga na whaia i vaenga ese le rarangi i le whaai ungo le yaso e whaai rai le te e le whainga malo Iran alo iai le te minei. Whai mai o se wala au mai a Reza Balawi le atari o le sa abeamata i tai o le atunuu i se teimi usola o lo whana au nu e sea i le temi nei, wa afu ai o nā ngai ane i lātou umai lango iai. O soro te e Munich, Los Angeles, ma Toronto, wa ta ua nau pito to a tele i tangata, e se mai isi soro te e na whaia i Tel Aviv, Lisbon, Sydney, ma Lonitona. Pai roe di pote le BBC e si le ono afe tangata na whasi o tia i te tonu ravo Iran i soro te e sa whaia ai whaasanga i le whainga malo o na o le taunga tau le tau o le soifuanga. O lo whanga soro neiso e suenga le maari riwa nisi fo i tangata i to tele i te tonu ravo Iran. A wala au fo i nane au te i le presidente o Amerika o Donald Trump ia wha muta lato wheuta na inga ma Iran o lo whaia e whaatatau i mata upu niukiria o na lo whetu nai mani tangata swasi o tangata. Sa whairoe Trump i le aspirated taluai i lau tu stala a tono le mea upito siri mo Iran o le sui o la lato whainga malo. I Ukraine o se tasi sa avema minister le marusianga tau i le tisi e lea atunu o German Galushenko o toe tau fia i le atunu o tomo whaianga i ese mai ma o whairoe leo a Ukraine o Galushenko na avesea mai marona tofi minister i le tausanga te nei na wao fia whaatasi minister ngata i se whainga lea miotonu o le corruption scandal. Mai le BBC na toe tau fia mai lava le lidea wai lungo le train e anga ese mai iai mai Ukraine ai leo mai roa po fesa po fue whai maranga iai. Mai o le mata upu na fiai e au fiai se vai ngā tupe se lau miliona i le masina o November tu sanga taruai. O lo whataria ra se isi ripoti na tamai i le nei mata upu. I au se tāria watu rai mo leu i taimi le whamasinonga, le ali o lo tua ia le whalawlawe i Bondi, i le aso se furu whaate se malua a whenua lima. O le ali o Navid Akram, e luas furu whaatau sanga, na tūra i le whamasinonga whaonga ai se so tanga i lungo le video, mai le whare pui o lo iai, mai lima se furu iwa morianga o lo whenga i maia, e au whiai le whasio te tangata ma morianga whaatupu whaalawe lawe. O lo tua ia le whaatinoino le whaalawe au pito onga o whaia i au stadia, Fasio ti ai tangata to se furu rima, ma manuru ai tangata fa se furu i Bondi Beach. O toi toro pole ma ta upu se i auria le asoivo a Perila, e toi tura i ai Akram e le whamsinonga, a wariputia le Nine News e iei polo inga le whamsinonga, o lo oirungo le ma ta upu le nei e whaatau ia i la tau na a fia le whaalawe. Le tu ina iai le whaitaria ia i la tau, pe fia whaasoa whalawa i tele la tau whamtalanga i le ma ta upu, pe le ai foi. O lo tu mau foi polo inga le whamsinonga e whaasai, o na whaai roa sua foi la tau na afia, ia soi fua, ia e maise oe sa whamanua lia. I Papua New Guinea, o whaato esa le pāremia o le atunu o James Marape ma le whainga malo, i tangata na afia, i le avesea whaamalo si mai po le eviction, o tangata mai no fuanga i Port Moresby, a o whaatane se fuafuanga le atunu, e avesea ai no fuanga i le i fuafuaina, e no fuaini tangata i le laumua o Papua New Guinea. O li patia Radio New Zealand tanu mai le masina na te nei, sa whaatino i ngā leo, i le avesea mai o tangata mai ia no fuanga, a wau tau sanga o no nofo i la tau ia i ria no fuanga i le telo tau sanga i watu nai, a o isi no fuanga na whaatau tutu wai leo mai la tau e au mawai, ma mariri wai tangata e to rua le masina na te nei. I se pepa lao whaamatalanga o ta wai e Marabe, o mea lo no nofo wai tangata le lau ele, e leo le leo na wha mautu wina ma wha ingo le lei, e au na malama i la tau ia, e ono tūra i mai ei tūranga wha apea, o le ave sea wha malo si mai, o na ole naunau ta ingo le malo, ia le leo na fuafuaina no fuanga, e au ma wai tangata e mai se la vai le lau mua. Wata wala le pale mia po le o ngā tonu le tausanga rei, e whaero mai ei le fuafuanga mo le whaia o no fuanga ia, e fuafuaina le rei mo le au ma wai o tangata le atunu, ma le a whaia foi whaatara noanga, ma i la tau e au fia i le mata upo.
Ma le tala muli, ua saunona whai a onga o le moana Pasifika i le tio whawamalo New Zealand e nā te tali tonu o lo mana o mia se ngā ruenga tele e whai a pea e whaamautino i le tūranga le lei ma le wha wau pea o au e lua le Pasifika i le tamirisanga le Super Rugby Pacific ma iei pea i se tūranga maolunga. Pamtalanga a umanga na whai i le mai o le taalonga le moana Pasifika ma le Fijian Drua i le lawhata winga mo mua i lau toka i le whai unga le vaiaso. Ta uai umanga le tūranga le lei o le au fio au ia e lua i le tamirisanga e meise ono lo si tia i fo i mara tūranga o Kalapu i atunu o le Pasifika e pei o Fiji Samoa ma Tonga. Ta ue umanga e tau fo ina tuina awa noi tamaiti o lo o whaasaloane le lakapi ala awa o lo ua aia lava le tōtele o le au ta alo mai le Pasifika e mawai le whaasa puru pasene o tangata ta alo i le lakapi uni pa pe fo i mara lakapi liki ma e mana o mia pe lava fo i resources mo le moana ma le drua pe so sani na ia whaatu ma wina le lei o la por kalamita watiae ia whaatu ma wina i le lei fo i o tāpenanga. Na malo le moana Pasifika i le rata alonga ma le drua, tūranga ese i fo i le taalo le li kapteni o le moana o Miracle Whailangi na maua siko e tolu mo le moana Pasifika. Tala nā le Radio Samoa mo le nei fo yaso, manuia tere ngā ruenga o le nei mai yaso whaasoi foi. Le nau whaafonga le turu I se whaapoponga nao tātou tala mai turu o le Pasifika ma le lano langi pe ono whunga nātu le mtaperina e le whalatua i ambiri a mahala na toa pomare. A whi tili maua le a toanga o tātou tala naim whio nei tau whaafonga i ling tulai wha I le a fia fidei. Kapul tibidei wha talavantu I le vitalinga i a palauli po le vitalinga I a tapu soa mano le au soloma lo le ngā lue. I vonga tuli au pupu ia maruia foi la singa pe or fenga ia talofa I tamaiti e pe foi matu wale wanga ia tu piki la tu ai o onga le ia so fua e a mile onga li tamaiti sa e a onga pole sa ino foi le fale fa mo lu spa tono le ta valia o le fie dis kamiki o le mena tu poi le veve si tu poi fuale fa u la tu le mana ia le Aero venga nei le tātou tala o le tau mo le somla so antai au peora ua venga le official vai tau e tu mo atu I au ki lani o le sofa mai a woa nisi o no whanga mai ora gaina I wanga e tōru wa solo ai savili e angi mai le tu I sifo e ma losi se I au le fiafiana nei e wi leo le mawharwhana mo au ki lani le soa se a lusful lua tikiri o le malui le poa na nei sful ma le ono tikiri ma o le a ngoto le la Ile se furu vanu miru te e te ai le vanu I le poa na nei. O le venga mola so antai au o so ane le la I le toe fitu miru te le tulai fitu I le tai au. No mea ma tele ina langi le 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 tau se I vanga na aina I wanga e oro to uru vavasolo I nisi uro whanga e angi malu wai fo I savili I le aso antai au. Eva talafan tu lea I lo tātou turu I Samoa ma lo le ngā lue. Eva lo foi leo sa I ngā luenga tutu ma whaiva lo filima o le reia sunga fua. O inga o le tamu Samoa I le sofa mai o au savili o le vai tu laulo o Fiji ai pea Samoa mai au mai au mara timo e a fia I le turu I nisi o taimi. O fautuanga po lam tainga I le se la tainga po di fautuanga o wha malo sia mo laufanu o mo Samoa. Kai maanga ia so le a talo sia. Ia ole a avea I whapena le lei o ni lapata inga mani fautuanga. O la venga mo la so I Samoa ufi tiesa vaenga o le langi au ma timpupo o inisi o vaenga e iai whapea na I wila ma whaitili o no iai. O la venga o la so antai o la a tolu vava solo ai ia nei timo. O le tulanga nai pio iai winga o le tawi le so ma la so antai au e le ngata mo I tātou nei au ki lani e whapefoi e alo tātou wha sinumanga I Samoa. Eva mai pea I the radio kasi lima I wakolu amo au ngā tele sunga mo
nei I le va'alele Taimi umalava u te miti Ia wela upele sili A ole nei wale ai o se isi Oh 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 La upele moni Eiti ole fili e tasi ole famaoni E sui alava ole olanga Telefoi o tausanga A ole nei ole sui a sautali O ue apele ai Te ua le foi mai A ole nei ua toia ina Oh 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 La upele moni Eiti ole fili ai tasi ole famaoni Pipa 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 pipo Pipa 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 la pipa pa Pipa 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 Su Pipa pipa pipo Su Pipa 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 la pipa pa Oh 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 La upele moni Eiti ole fili e tasi le famaoni Ya amo Taunu nei New Zealand O e malanga foi ilu Amerika Ele ngata ile sui le va ai sui fo I folinga Awane inalo mai hamo To e foi mai I se aso Malanga au nei au kilani to e va ai au Oh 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 La upele moni Eiti ole fili ai tasi le famaoni Pipa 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 pipo Pipa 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 ba pipa pa Pipa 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 Zoom zoom ba pipa pipo Zoom Pipa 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 ba pipa pa Oh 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 La upele moni Eiti ole fili ai tasi le famaoni Eiti ole fili e tasi le famaoni Eiti ole fili e tasi le famaoni Yo e whawhiwhianga I le ringwhaingo lea woli ia o se tasi o whātungu tuai a le whetu lima na unto e langi mai lea Mr. Yo e sfuru whamirute o te aniling tulai tolu whatasi mele sunga ia Victor o lo tautomana unanga a le Tire World and Auto Limited Iona la la e lua I nai o tara e le ringwhaingo lea woli talo pa Victor malona ngā lu I le watele mai whālualu ia whātalo pa te lau a se whāponga mua marona sa I malo po I toi tua tiru ia whātalo po I sa mua ia te ranko mafuta mi mauta malawa nisi po I dungo ngā duenga dungo ta vali malo lawa whai mai ake tau ia whai singa asala se de muro sa malo lawa e o sa Malo fo le whamalo sia Victor e a mai lau Valentine le whai ungola vai aso Ma ia pianga pe kolung ia sol Valentine ia ranga kaste ia sol Rongo inga ne la vai kula le aso kasi ngari la Valentine Ia ga ko ngo sa ia se ko fiki mai si ka rivio nga ia le fa umila Valentine ali vik Ia malo lo sa malo va malo si le la ma to ya o mai le tau da ia joto Ya, ko fai kursa lawa ta tu va como mu solo malu si ta ma esa viti do fa malu foi le la lawa yai ya o la va le o le pis ya pisio mala tu ya va mai foi ya fa le la to sa ya tipo la fota vale ya
Malo lava le famale to ele ore au ke ka ke ka ko falo roa ia ke le ai ama fu ko ia va fianga ko lo si ngi ka ya o margi ya uri ya va ke le la to wa lu au ke le ta ya ke le la ro si da wa ia maka ya le ya o le meka ua ngai fai mai anga ya tu ya e sia tu fo yo ile taulanga fata ai malo le nga lu malo non sa evita o ani fa ma venga fa ma venga mo le malo le tanto tu le diverse fo ya fa tai la fo mo mo mato no ya mata ti la mato a popesini ya uno sene to sia nei mata ya o ta tu sa mato famu mata si do tala fa ma ko ti sore tala tu fa sene ala solulu ya fu sene to sia a solulu to na marato parele fu sene to sia ta tu do sa mato famu o de ngalo ya do swafa foi mata no meu tu ko ti puso man sa mi wala su ma no sa va ko la vai mato se ya so ta sia o tu ta vale tu lo swafa e la va ti la la sia te o ko mo si la ta ti fa te mo sa ya mato ngaka po le lo con che sia LPG ya te so fio dale lo su valita la io senne fa tu le anga tu le tu le ti lo con che sia fa ma le lati ya te o fa le todo per tu puoi fare con bacca va per tutto di fio alle la vol so po che si può come fatto mu i le matto poche seni ole swafo man malo man de da so responga ya mila hor pa manina mata so vasta su mai ma mo ai ti por che foni foi ton la tante poche seni ya ole matto farta i le matto so tu si re sta si fitu suru pe so ta po tu wai si mek mo sta vale lava ngata poleta ko pa makar to kasi to lua ga yung to tiku lo maule nexus yo kuhama yo la kili to lito predecessor kamalele nga umi nga kan umi fo nga lunga to wala ka ko siki na kuyo amata mai sai subi ma se pare sai dos fulua nga lunga mo ke sta vale la pa ke poli lo mo ya ma to siki na ka sai na maro ta vale ya capital to siki na ta pe lo mo sino lava na uso sa mo lava ko toma ia mato di mato kapali isiri ang kasano ia fa ia kisiri ia mato nga inexia mama mai ne ta vale ia sai na finance lo suta da su mato sai na sa ton au ngalo ia o le sene lava na ia malawa thanks ne ton ma sina pala isa wa sine mai mato kusui pa faro sala o ta vale di ma ku ia lai me fa sin lava sene lava na a pe to pisi da tema da produto ko esa wai pinira ua la me llama so ole mato ta va pasawa te la mato ta va le pinira ta va le fo ta va le wai ya mato hai ko casa ole toda pia sa le hata fit ole toda vis i fai lo pinira kama hai se se tensi ya en que ma ka se le pinira ya o ke poli o la o te la mato ta va hai ko i mato na pero feeling SUV mato poleta to a ki apu for Ranger Hilux Nissan uma na teu po no modify to 4x4 ese te pole uma ona listi uma ko le pupa os no ko pa ula po makta uma te ta to 4x4 ile ta to pata vali fa pe isi tu langa ko ere lunga ta ka ingo so si meka te mga ko sui se silang pero makaina tu langa ng matabal fa ta ko sui ko lang wala ta ba pa ta na okay la mamasi ito evadina ya vidi man mato numero ole o ibar fitasi to tolu pro mo se so sani yo le mas fitasi po mai suso a mai o po ile ale le valu e mato falitimia ya ne makke va valu a po ya sai le marco e va ya so ya mato la no re songa mai ya ma so ifua con amor ma lo ngalui ma ifua ol matori potini mane mato parisinia ole 153 stamaki road i stamaki otano ia ta ko Warren Rosuka la ta ko por service e dipende ko nga ka vale e ka por service ia transmission service o ka vipea wa va pe o fare con el valio lo fa vale mo fanga mo ko repaint ole a fare con la wafi se afi o la con nga meo fare con o le hace mo ko e vipio por li que suau por asu se ko nga o la no ya
ia o kako youth so ngā lisi e kaure 5 2 inch 3 inch 40 lift ma whai moko whaia ia pupa snoko fo i mo meo youth ia kako roof rail kako ia whaongai ia youth i waluenga ia mga wewek mo ia mako ia o kako sport car ma whai moko loa exhaust intake so ngā me mga ia nga ad i rau sport car ia ma whai moko whaia o te awa pe ho yo isi warning light ia ma whai mako nga scan ka o whare le leanga whare kongora wafi po sa skoinga ia packs po le a lava ia awa pe ho ore malu hula we isi ma whai moko sia kinga ma review la we isi ia ma kako fleo kako youth ia so nga kulanga ma whai moko whaia ia awa pe le lava la whasoa ia ka ngoa mai ia ma whai moko kunga inga le price ina whasoa no yengi kaini ra pe ore lava la whasoa ia wo kile le kope alu valentine ia ma whai moko toa miaku ia se di poke ko wa parisinia tola mua Malo, ia, whapena foi. Ia whai lawa whonga mua mai mato noa ma kawi mani ia whai mato nei toa le uli ia krepe se gaso mua no whamananga le sa te toa soi whai ia whai Ia, whaptai o la sunga ia Victor ia malona soa taunai pi o na taulongalongo i long taupa ia. Ia malo tau malu inisi o vaenga o le la tau tua le ganta o le whale su ia i pa o lau tapani. Ia, o le whale nai whai ele full service ia whai mai si vaenga a wala wale whale ia leo lau sa. Ia ma le la tau pumping singi e mawai ma le whankis le rivai tau o le tau mawhana whana ma le tele o kako papa ki ui e whai. Alau se anti alu sfulo miru tau tēne le tu lai tolo Deio Nuio ia malo le soifua la bevoia la kamaleo kian mika malo ali va tele ma tamai le vaenga la woli e mo le fana wa nga matua va ia no lan tu fuspau ilanga ia tu ia inga i le vaenga le awu Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Y'all know the name. DJ. Dang.
nga su fe filong yo le ve band tu fat si al sunga ya DJ Dave le divine o le a woli ina wa to e lus flo no mi tu na tale le July fa tale fa ona to ya udan tu lo ta tu tala mai le Pacifica ya man tu no la langi pe ona sa ni ma ta pe na le flitua ya Miriam mala la to po mari o le so ik sa mo sa fa pelon filo ya le fiong le li pa mia ya fa pe foi ma te fono ni si o tu malo lo tanto tu a wale se ninga lima le o le fa ma tu idantu o le tanto back to school foi le to i se la lima sfutala ale tangata i to tonu o i tu malo leila le tanto wanga ia tu ai le saunga foi ya ma tu langa piore ia le fa mo le tai ona leila wa la vai le no si le fia le pa ia malo le tanto tu Afifio mai, susu mai, matala mai o au, ilo o tō pa ia mawalunga. O pa ia langa lea, I taka au maa inga tausi. E whalu polu, I atu mua makule, maa lore soifua, maua mai ni lagu e mama. Whātālofa atu ilo o tō pa ia manmamalu, te leo sa moa ua koto. Ta oto la tau sa ma whainga, ai le lei o na pale a nunga li ngana o le tātou wheloahinga, ina ia manino le lei ma tā uku o nei yaso, ua alai o na tātou wheloa. A mata la se whamatalanga whapea. Ua iai le fina ngana o tātou malo, e au lava o na tātou wheloa, ina ia whamanino le lei le tūlanga nei, ai mai se lava tu langa tau le tu la fono e a fia ma a fia ana wena fa committee o fono pa vai o lea ua uma o na tu fa matala e lisi atu wifi uku ta ua ia mama lama ai toa fioga I le fatu la fono o le tatou funding agreement ai tanga I fo I lau pepa lena tufa mone. Es fulu ono, o es fulu Balu Collins, o Rose Lepton o lau pepa. E whamatala tuai uku, ua suia, e tāua ia tau mamalama ai, mo le tātou funding agreement. Ole mata uku mua lava, o lea na atama whai e whai wha umantu la fono, mo le kako District Development Authority, o lea la, o le tu uta tonu le tato pia ngaina lea, a whai e wha establish your DDA, ia leeta e oko meki la masui le Reference and Administrative Women, I to tonu o tato pia ngaina, I le DDA. A o letia suina tāua tele tō mama lama ai, o le suina lea le to tonu whai uku numela wano, ma numela sfulu I lau pepa lona lua. O le whai uku lona wano le ta ua atu, I lau pepa lona lua, o le tali, o le whamanino I lalo tātou whea ngainga. O tupe uma le tu watu toa au e whai e tona nuenga mo le committee. It remains the property of malo. E le suia le property ownership. O le malwhai upu lona sfuru, I le lau, I le numela lona lua I luma lau kepa. O le whai upu ngā e kili ai o le whaina seize funds. A le account I te tonu tatu whea ngaina. O le mafua anga e tāua te le ai
e whai upu le tōn tato whengainga. Ia awane i tō tutupu mai, ia mele na tutupu i le taimi le tua unga tua ele si pālota, o le mawhai ma o whainaka ma lo na toi taofi mai ia accounts. O lea ua uma na au mai matolo ia to whaale no nofo tamatau, ai ai sesi fesili e tō whingalo tuu mai e ia mamalama tele whiangaina ia whakamole ui mai i matolo ia a wale wa alu kako kaina. A lea o pau lavanga o mata upu e o te whiangao e ia tō mangingo mako i lole leo o whai upu nga le Caesar accounts ma o tupe lava e tu maua le property e maa lope o o ati tō au. Ia o lea la ua mai al mata upu le fuafuaina mo nene monotanga e whatatau le tula fono mo whianganga e whamamalama atuai i tau malu. Alofa nia e le atua lo o tau whiangai ai matiu te tau apo o komiti o fono whawai o la tunu. O la mātou upu muri ia tau tua nāma oto o le manui o Samoa i nuu mafio anga o loo i o loa tuku wato malo i o tau a au. Manuia e atu e tau manuenga. Ia, a maro whaftai manatu leo Pai atu whamalama le roi siri tūlanga o suinga ki tono tātou a whenenga i aona sinufia te te whorongwa ia fio mai saini tātou manianga lita eo ia te minei ia o lea la whatino tātou seninga lipa ia manatu e ito tuangi o tātou malo lita eo ia o lea le afifio tātou malo lita eo tātou seninga lipa ia na mista tupe mani mista o tinam tamata ia la faso solo mo ta te tuma lo te tas ia mo ta tu fa mo ona famanino a mele na samo ni le fama tu lo bisi ile fama ino pa ina na umani e siria ma le rosu mai tu mano ele ia mai o tono na tu poti muti tato te numero o la latta fai ma pa no te fati o vai mano pa mata na anu fa solo atu to mano fon fa mai ma o mo mai fa mo wa ia fon fa mai o fa mai no tupe ana fa to sino pa rota o ai ana wa fa le te tau le voto sifia o le ia tengi le uma i uma isi fa sino o le manatu le tato mano a o tengi tau la pana ia ni mo malo apa tuai fua la fa le tau le na mo mo bin le na moni ana le na liu e lo to fa tato fa mai o le ala te mi fa solo e pea na bina aba ai atu mano i se fono fa vai o tu lai mai ni fa ina fa solo tu la fono e ia ia ka tau le mano i ta pai o ta fia ai se manu ia tu pele tu no na tau fa manin e ma ba fa mai sa ka tu ia e tu atu tu pe tu mano fil la toma ne fa mai e tai o tato vai e fai me fa maonis ia wa mata rono fa sa ves lo suli mai tu malo e o mai aso e lei fa tau vina mai to tono tala tu pe fa i wai li potify no foi no o le fa tal mai o tu langa i tato ti loa mo fa manino ai e me tono le o fai swinga le tato mano
apa atu le mano e ta ofitu ina ia whasao le rei tu mano wa matana la tu le muri ta ia whamoe moe o le nā ngai e tuai le tātou whamoe moe e whenga whapai e whatau toi ka wāra mea mo tu tu lai e tuai ina ia manino malama lei aua nei tātou toi o o mene pa tātou tau nuu le tau nunga lala lata whainga pālota o lo iai ta penanga tu la whono lai ao le lo ia ta penanga whenga whapai e whenga whatau tonu lima tai nai i tu tino le malo o le authority la tau te tau a vea a tau tau mina o tau a hengo a tātou o kiti nei. Tā pena kore malo e te teu ni tu la whono no, Village Hono Act. E wha ma losi ai la tau manga lima su tasi tu malo uno. Ina ia mang tau manga puno malo ali o whai puno. E me se wha tau tau mina o malava o le whawhau ina o tātou o kiti. Ia, o mi tātou tai au. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Not long ago, a woman was on trial for murder of her own husband. She told police that she shot and killed her husband after they argued about money. You know that money is one of the biggest battlegrounds in marriage? Different thinking and habits with money between a husband and wife can separate them, even destroy their relationship and their family. Today and tomorrow, we'll discuss how to better manage our money and handle our different money mentalities so we can have true peace and prosperity in our marriage. First, we need to understand that our arguments about money are often not really about money, but about our other problems that are deeper. For example, if the husband or wife spends money impulsively, it shows that they will impulsively get what they want in other areas also. They'll selfishly do what they feel like doing, instead of making decisions together with their wife or husband, for the good of their marriage and children. You know, our money and possessions mean more than just those things we buy. For example, a car is just a way to take ourselves from one place to another. But many people buy a more expensive car to show how successful they are, even if they can't afford it. So their mate and children end up not having other important things they need. Remember, a fool can make money, but it takes a wise man to spend it. We may buy things to try and look as successful as other people. Some people are in debt because they keep spending what they want their friends to think they make. Today, maybe you realize you need to start changing your money mentality and way of spending. As the old song says, change your mentality, wake up to reality. Did you know that Jesus talked a lot about money? He knows that the way we use money shows what kind of heart we have. So you can't change the way you live and use money until you change your heart. So why not ask Jesus to forgive you for living your own way? Ask Him to take control and help you start living His successful way. Then you, your mate, and your children can start enjoying the real prosperity and peace He's planned for you. Just think a minute. I feel le tala le lei Salta o ai nei Olena fo I feel le tala le lei Salta o ai nei Alleluia Olena fo I feel le tala le lei Salta o ai nei Salta o ai nei Ele alo ai se tangata fire Salta o ai nei
o toma fai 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 tangata fai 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 tangata fai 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 tangata o se fai o toma fai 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 tangata pe a fai toccia mule mule te a pe a fai toccia mule mule te a pe a fai toccia mule mule te a o se fai o toma fai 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 tangata pe a fai toccia mule mule te a fai taule just vai a mata tala ya so much tala ya so much tala ya so much fai taule just vai a mata tala ya so much ona tu aile ona tu aile ona tu aile fai taule just vai a mata tala ya so much ona tu aile Alamale si ufofonga ole ole mamo e fa pole pongi sa po fea oia alla au mi mamo e uale lo wa mama o mai le ole o mamo au mai tsotsonu au mai tsotsonu au Totonu male ang asala Au mai totonu Au mai totonu Au mai totonu ya Yesu Sufing malina wino le divang ole a wonli do toe vanu midu te ona tale ole tula e fa o to bulwa to ile polga mena le think about it. Ja, bolle maar voor fout zien en doet ze tasje le toe faya sau fa unga. Ja, o se fa unga foi le nai ta wala vaya to malo wala. Join voor tasje la no ma voor. En Michel wil het niet meer so maar. Ja, le fa so so ngal tia bolle polka me foi le ro dinta. Ah. Ole finga ta yo na to e ku de kauf. A to ne le uma ya ta to ile me. Ai ole ta wana polka la mele ole think about it. Olo fa mara tu mai ai o le nei mea o le tupe e se lo naunga ai a ele malama ia lo na fa nga ina malona ta wai lo o langa mo ta tu o longo winga nga o ve singa me mo wai io o le melale e se le ta o lo fa ma sa ni lo tupe ma ia e malama po fele me nga ya lu ia lo tupe ma le tele le taimina pa wala tele fa ia Parka ko fa ka unga ya mama ya vai mele me nga I o le fisiti o e mala masa o le mena ya luanga ye la tupe ina dei che we fa tu ya a mi se kupenga se fe il fala bla ai follow mai luma markala voi le ko e dei mas kupe ye o so mai lo ma vo sol fenga dei se kupe dia ka ya fe mon kupure ma wor va ya sorry ya fa ye lo fa ka Ja, kong je la ele fa pe vo ya vo ye so umala kong ye ngi pit e kai fa ka sier ma singa kong i le pili o le mori ya o le pili o le vai o kur ka vali ya ele kai ka yanga va venga mo se kupe fa penga a fa ila te o mana mala mai kire o banga fa nga fa po fe le me nga e masa ye la so a se le ni ele ya lo ilo malos ya o longo winga e ka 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 lo ila kupe ya me se vo kupe sko inga masiro maku Fa malama e ia ile mena ya lu yele la tupele ma wal pensione. Ya kusilo ma ko mi se lu se la nga se ave il fa vela. E fa me la kwala le mau pidi le ko kongi. Se
Se o miti ai Oe la ta pele ea O elea Wa o manao ia Tai mi uma O te moe Toa tasi Ai le mawhai O na ngalo Ia ua e la uhani Se i au mai ale alunga Se o miti ai Oe la ta pele ea O elea Wa o manao iai Tiki le ringang o le woli. O fai o ina si o mihele alunga o tau lunga tu e mala tau tu mo e sa mo le ria so nga fua. A singara o le tau tamali e le tatu maftanga poto le tau tai e le taimi. Sa si ila na vai tai tai to le tuolo tau soi fuma le bantu wala tai au. Tu e filo i e lunga o pe amunga lunga lo le. E tu pena mai le programa le nganga i fo faiva. O le kionga ia le a tau savia se i ulia le tulai ono i le fia nani. Manao iai Talafalava mano le soifua usi mai le whafonga i se whapopongo talafau le radio Samoa le amatanga le nei vai aso. Momo atu mai Iran e whaita wafe tangata na awai i solo te te ma whaapotopotonga na whaia i vaenga ese le rarangi i le whai ungo le vai aso e whai roai le te e le whainga malo Iran alo iai le te minei. Whai mai o se wala au mai a Reza Balawi le atari o le sa abeamata i tai o le atunuu i se teimi wasola o lo whana au nu e sea i le te minei
Wa afua yo na nga iane i lātou umai lango iai. O soro te e Munich, Los Angeles ma Toronto, wa ta ua nau pito to tele i tangata, e se mai isi soro te e na whai i Tel Aviv, Lisbon, Sydney, ma Lonetona. Pai roe di pote le BBC e si die le ono afe tangata na whasi o tia i te tonu ravo Iran i soro te e sa whai ai whaasanga i le whainga malo o na o le taunga tau le tau o le soifuanga. O lo whanga soro neiso e suenga i le maari riwa nisi fo i tangata i to tele i te tonu ravo Iran. Awa wala au foi nane au te i le presidente o Amerika o Donald Trump ia wha muta lātou whiuta na inga ma Iran o lo whaia wha tatau i mata upu niukiria o na lo whetu nai mani tangata swasi o tangata. Sa whai roe Trump i le aspirated talwai i lau tu stala a tono le mea upito siri mo Iran o le sui o la lātou whainga malo. I Ukraine, o se tasi sa avema minister le marusianga tau i le tisi e lea atunu o German Galushenko, o toe tau fia i atunu o tomo whaianga i ese mai, ma o whairoe leo a Ukraine, o Galushenko na avesea mai marona tofi minister i le tausanga te nei na wao fia whaatasi manistangata i se whainga lea miotonu o le corruption scandal. Pa mai le BBC na toe tau fia mai lava le lidea wai lungo le train e anga ese mai iai mai Ukraine, ai leo mai roa po fesa po fue whaimaranga iai. Pa mai o le mata upu na fiai e au fiai se vai ngā tupe se lau miliona i le masina o November tu sanga taruai. O lo whataria la se isi ripoti na tamai i le nei mata upu. I au taria wa tu rai mo le urua i taimi le whamasinonga, le li oro tua ia le whalawalawe i Bondi, i le aso se furufate se malua a whenua lima. O le ali o Navid Akram, e lua furufate usanga, na tu rai le whamasinonga whao ngā se so tanga i lungo le video, mai le wharepui pui o lo iai, mai lima se furuiwa morianga o lo whengai maia, e au fiai le whasioti tangata ma morianga whaatupu whalawalawe. O lo tua ia le whaasinoino le whalawalawe au pito o ngaonga o whaia i Australia, Fasio ti ai tangata to se furu rima, ma manuru ai tangata e wha se furu i Bondi Beach. O toi toro pole ma ta upu se i au lia so iwo a Perila, e toi tura i ai Akram e le whamasnonga, a waripu tira nai news e iei polo inga le whamasnonga, o lo oirunga le ma ta upu le nei e whaatau ia i lātou na a fia le whalawelawe. Na tu ina iai le whaitaria ia i lātou, pe fia whaasoa whalawa i tele lātou whamatalanga i le ma ta upu, pele ei foi. O lo tu mau foi polo inga le whamsinonga e whaasai, o na whae roa sua foi lātou na awhia, ia soi fua, ia e maise oe sa whamanua lia. I Papua New Guinea, o whātu esa le pāremia o le atunu o James Marape ma le whainga malo, i tangata na awhia, i le awesea whaamalo si mai po le eviction, o tangata mai no fuanga i Port Moresby, a o whaatane se fuafuanga le atunu, e awesea ai no fuanga i le fuafuaina, e no fuaini tangata i le laumua o Papua New Guinea. O le patira Radio New Zealand, tanu mai le masina na tenei, sa whaatino i ngā yo i ngā leo, i le awesea mai o tangata mai ia no fuanga, a wau tau sanga o no nofo i lātou ia i ria no fuanga i le tero tau sanga i watu nai. A o isi no fuanga na whaatau tutu wai leo ma i lātou e au mawai, ma mariri waitanga te to rua le masina na tenei. I se pepa lau whaamatalanga wa ta wai e Marabe, o mea lo no nofo waitanga te le lau ele, e leo le leo na whaamautu wina ma whaingo le lei, e au na malama i lātou ia, e ono tūra i mai ei tūranga whaapea, o le ave sea whaamalo si mai, ona o le naunau ta ingo le malo, ia le leo na fuafuaina no fuanga, e au mawaitanga ta e maise la vai le lau mua. Wa ta wala le pāle mia po le o ngā tonu le tausanga rei, e whaero mai ei le fuafuanga mo le whaia o no fuanga ia, e fuafuaina le rei mo le au mawai o tangata le atunu, ma le a whaia foi whaatara noanga, ma i lātou e au fia i le mata upo. Ma le tala muri, wa saunona whaia o ngā le moana Pasifika i le tio whawamalo New Zealand, e nā te tali tonu o lo mana o mia se ngā ruenga tele e whaia pea e whaamautino i le tūranga le lei, ma le wha wau pea o au e lua le Pasifika i le tamirisanga le Super Rugby Pacific, ma iei pea i se tūranga mawalunga. Whamtalanga a umanga na whaia i le mai o le taalonga le moana Pasifika ma le Fijian Drua i le lawhata winga mo mua i lau toka i le whai unga le vaiaso. Ta uai e umanga le tūranga le lei o le au fio au ia e lua i le tamirisanga ai meise ono lo si tia i fo i mara kutūranga o kalapu i atunu o le Pasifika e pei o Fiji sa mua matonga.
ta we umanga te tau fo ina tu ina va noi te mai te lo fa saloane le lakapi ala awa o lo wa ai lava le to tele o le au ta alo me le Pasifika e mawai le fasa furu pasene o tangata ta alo le lakapi uni pa pe fo i me le lakapi liki mai mana o mia pe lava fo i resources mo le moana ma le drua le so sani na ia fatu mo wina le lei o la por kalamita watiae ia fatu mo wina i le lei fo i o tapenanga. Na malo le moana Pasifika i le rata alonga ma le drua tulanga ese i fo i le ta alo le li kapteni le moana o Miracle Fa Ilangi na maua sikoa e tolu mo le moana Pasifika. Tala nara Radio Samoa mo le nei fo yaso manuia tele ngā renga le nei mai yaso fa soi foia.